Pinya berta nampak langkon pe prang kardom karbiang long. Tike news ke lang arada tumapan. Nili berta thana bang pi morom phang jupi pensi berta nampak langkon ipo. Pini phirang ke penang pagai berta arjupon pamesinang. Dobogare Zafarlo habit engnar kateng krang ajok Mohamaya constituency ka parlo wirwar menterang arong ame karbidasing inti apran kedam nang kachini pona tengke alangli ada prang ulokonchi methang asai kache bar pono hut Doboga forest arlo habit engnar kateng krang ajok alangli pran kedam longba mandrong for report TK News. Duarbaguri constituency ke parlo Daitor pen han boka thedong volunteer han kachelengji PWD atwar pi kahino par pi ka jok hawara rada tum kisung ke phona ahok BJP सरकार के परिवर्तन सरकार पुसी आलांग हितुम पेन चिपु bomlo monsita me langdam sinang Daitor pen kacheleng atwar han boka thedong volunteer adak NS 35 PWD atwar ing han langbung pensi alang litum kacheleng nang masap so arre ke jang lo pulote towara daksida me langbung lang pen chenglok kapre ga kisung sita me alang lip tung pen phopon nang lasonsi school ki duno sumar se kachelang ki un e pusita me labang so atowar along gari motor sita me cheleng bonun e school college se ki un e sita me barla parlo plote chehelatun e lasi karbing long autonomous council CM tuleram long hangkang hon kajin sopen labang so atowar nang semar pipona sonte choropar pigji pusi hada ke dwara tatumpen nang thana pachini don almost inti report TK News. MSC election ang tibok bom wang bompen asong tin na tumsita meja kong parang pon bom lason tak si pini Singhason constituency di Subayalong APSLC asong tumpen youth wing amay kang nipon labang so mayalong koson si APSLC asong tumpen kibang si MSC election along kasi pahay pon labji mapu alama puthak hay huy chetan pon Junison Rongpi reports TK News. Anang kardi penokot non ke bangji MSC kile ghor bangte nile tum haiji poninga che theda madim ke lahlo itum kedam tang MLA election ke nitum riso e janga hin penile tum kachira pabe koson si nile tum kudam tip sita on sita non adho bangke nile tum koson si kapang tangji ma nile tum kema thadam ke lahlo nile tum tangji pugasi pugel lahlo athe nili ke inur ari solo nili hemalong nili paila penili po pha nili chipa kroipo ason tak si adon tin sita me methanga pai la pena methanga po tum phan hogo to war nili tum methang sija pon rabi la penili tum along nona manang ka chingru onde lang ari so ejanga tum phanta nili tum hala tum phanta chithan chimum pen chipa kroisi methanga hem angjir api apo tum phan tum chipa kroi et nili tum chipa haji nili tum bori pon po nili tum Singhason ang kang kunatan si nona mat kele damde lang ma nili tum PHLC jo dagna khija pun la constituency presiden atum kili damde anda nitum riso janga tum bori po nitum dampo nili tum sitame nili tum methanga denglo nili tum regional mate nitum APHLC hai phankang thu panji mate nitum kachi pahai ji nili tum regional tum hai he bolote nitum aja ko ngabe ko bang nili tum chini pa me posi nili tum ta pini pana mangka nili tum chi senglo nili tum chi pangtang pikpo nili tum methanga kampus nili tum chi matha tipo ati nili tum chi pangtang lo Fransi nang lituma channel panakiro paper piklo nilitum da Singhason mate inglong po constituency long kala hello
non ke bangji Karbi Anglong Autonomous Council aso kikialo bangke nilitum APSLC pen la non BJP la pen Congress apan ke lake angkura pelong sinitum helanget bo la pen Ladakh ke Singhason rada tu bangke non anta pen government pen kelong ngji awar sai amokha ke da kelong le pin ule pudeta henuni non matame BJP long ke do AIM do lada dan local IM do setame nilitum theklong lo lada Singhason long kaching thur ke nilitum theklong le lasi non ke bang jio army ke APSLC long non bang bom lo munir tum chini lo je national party long ke do ke chok chelo aposi khe phan longri phan la pe la bang so 6 sidul ka pang ta kam tum claim nang pusi non pini ta melada tenang an armu ke bang nang tum theklong lo TK News pen pine berta la puan si kang ton pun iglo kardom